mis seal ikka. Või no, kui ma juba siin olen, et siis ma teen selle 17.50. Ma mõtlesin, et ma tõmban kohe alla, aga kui ma juba sinu tee peal, kui ta tee peal ette jäi. Oi, oi! Kas oi. Nüüd võiks olla see? Mina kõike! Sa ütlesid, et kunagi ei lange! Sa ütlesid, et kunagi ei lange! Sa ütlesid, et kunagi ei lange! Vabandus kõik need inimesed, kellel see klapid olid peas. Oh my god! Anna patsu! Oh my kas god! Kas nüüd on meie lepitus koht? Nii, nüüd iksid peale, iksid vai, peale! Pall kuku midagi, no nii. Veel midagi! Veel anna midagi! Midagi. Okei, okay, see on täitsa hea! See on täitsa hea! 2021 eurot, sõbrad! Boom! Vabandust, kui ma karjun, võtke kõik oma klapid ära peas, sest ma karjun palju! See oli esimene keerutus! Sõbrad! See oli täitsa hea! Mine pekki! Kuule, täitsa okei! Okay. Kuule, mulle täitsa sobis see, et oi jah, ma ikkagi teen ära selle. Oh my god! Issad! Ja, tõesti, ma karjun veel ilmselt. Ma tõesti ei saa midagi teha sinna, see tuleb mu seest. Võib juhtuda, et Ranele peab nädalavahetuse esinemised canceldama. Haiglas istult! aga meil on veel keerutusi. Kolm keerutus rahulikult. Tavai! No nii, nüüd veel võib. See on väga sot 40 juba olemas. Korda 6, korda 7. 980 eurot, sõbrad! Tule siia! Kuule, me ikka oskame seda värki. Oh my god! No nii, nüüd veel. Viimase keerutusega veel üks suur võit. Ei tulnud. Ei tulnud? No 4143. Vaatame konto jääki. Meil on see 240 kaales veel. No nii, 4384 eurot on, ma arvan, piisavalt.